sgwrs hefo chi. Da ni'n troi i Actau pennod 1. Actau pennod 1. Mi ddarllenau y rhan o'r benod yma hefo chi. Mae o'n sôn bod o wedi sgwennu llyfr cynta, wedyn mae Luc sydd wedi sgwennu hwn yn sôn am efengyl Luc ar dechrau llyfr yr Actau. Ac felly, mi sgwennodd o lyfr yr Actau, lyfr efengyl Luc am hanes yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna dyma fo'n sgwennu ail gyfrol, sef llyfr yr Actau. A dyna pam bod o'n dweud hyn ar y cychwyn. Anwyl Theophilus, ysgrifennais yn fy llyfr cyntaf am y pethau a Iesu ati i'w gwneud a'i dysgu, cyn iddo gael ei gymryd yn ôl i fyny i'r nefoedd. Oedd hi'n ddydd Iau, dyrchafael ddydd Iau dwytha, Ascension Thursday, a mi oedd yr Eglwys Gristnogol yn cofio bod yr Iesu wedi gadael y ddaear yn gorfforol. Dyrchafael, mae yna ddau air yn Gymraeg, dyrchafael Ascension ac esgyniad Ascension, bod Iesu'n gadael. Ysgrifennais yn fy llyfr cyntaf am y pethau all Iesu ati i'w gwneud a'i dysgu, cyn iddo gael ei gymryd yn ôl i fyny i'r nefoedd. Cyn mynd, dywedodd wrth yr apostolion beth oedd am iddyn nhw ei wneud yn nerth yr Ysbryd Glân. Am bron 6 wythnos ar ôl iddo gael ei groesoelio, dangosodd ei hun iddyn nhw dro ar ôl tro, a phrofi y tu hwnt i bob amheuaeth ei fod yn fyw. Roedd yn siarad â nhw am beth mae teyrnasiad Duw yn ei olygu. Un o'r troion hynny pan oedd yn cael pryd o fwyd gyda nhw, dwedodd fel hyn: Peidiwch gadael Jerusalem, nes byddwch wedi derbyn yr rhodd mae fy nhad wedi addo. Da chi'n cofio fy mod wedi siarad am hyn o'r blaen. Roedd Ioan yn bedyddio a dŵr, ond mewn ychydig ddyddiau cewch chi'ch bedyddio ar Ysbryd Glân. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo o hyd, Arglwydd, ai dyma pryd rwy ti yn mynd i ryddhau Israel a'i gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto? Atebodd Iesu, Duw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chi wybod beth ydy'r amserlen mae Duw wedi threfnu. Ond bydd yr Ysbryd Glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb, yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi fyny i'r awyr o flaen i llygaid. Dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg. Tra oedden nhw'n syllu'r awyr, yn edrych arno mynd, yn sydyn dyma 2 ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth i ymyl nhw a dweud, Chi Galileaid, beth da chi'n ei wneud yma yn syllu i'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrtho chi. Ond yn union yr un fath ac y gweloch e'n mynd, bydd yn dod yn ôl eto. A da ni'n diolch i Dduw am ei air. Wedyn, dydd Iau dyrchafael, yr Iesu'n gadael y ddaear yn gorfforol, a mae yna sôn am cwmwl yn does. A mae rhai yn dweud na'r Shekina ydy hwn yn yr Hen Testament. Yn aml, pan oedd Duw yn bresennol, mi oedd na gwmwl fel ar mynydd Sinai, oedd na gwmwl fel yn yr anialwch, da chi'n cofio oedden nhw'n crwydro, ac yn y dydd mi oedd na gwmwl yn arwain, ac yn y nos mi oedd na golofn o dan. Pan oedd Iesu'n ymddangos ar fynydd y Gwirnewidiad, mi oedd cwmwl yn ymddangos. Felly oedd o'n rhyw fath o arwydd mae Duw hefo i bobl, a mae'n digwydd dro ar ôl tro. Rwan ta, dwi eisiau rhannu peth penodol hefo chi, a'r gair allweddol ydy tystio, witness, tystio.
A dwi'n mynd i ddechrau fel hyn. Actau'r Ysbryd Glân 1. So hon ydy'r bregeth cyntaf, lle fyddwn ni'n edrych ar lyfr yr actau a gwaith yr Ysbryd Glân yn yr eglwys gynharaf, yr eglwys fore. Diwedd y mis Mehefin, mae cyfarfodydd Undeb yr Annibynwyr yn cael ei cynnal. A mae eglwys Ebenezer yn eglwys annibynnol. Da ni'n atebol i fyw drwy waith, drwy y Beibl a drwy'r Ysbryd Glân. Ac felly da ni'n cynulleidfa gwbl annibynnol. Ond da ni ddim yn gynulleidfa ynysig ar yn pen yn hunan. A da ni'n cydweithio hefo eglwysi eraill, a da ni'n cydweithio hefo eglwysi annibynnol Cymru drwy Undeb yr Annibynwyr. Felly mae Undeb yr Annibynwyr yn gorff sydd weithiau'n cynrychioli ni gyd, sydd weithiau'n rhoi cyngor i ni am bethau da ni methu gwneud, yn cynnal gweithgareddau, ond dydy o ddim yn enwad. Nid enwad ydy Undeb yr Annibynwyr. Nid eglwys ydy o, oherwydd eglwysi unigol yda ni i gyd. Ac felly dydy'r undeb ddim yn gallu dweud wrth eglwys be i wneud. Fel mae rhaid i Ebenezer wisgo dillad du bob dydd Sul. Dy'r undeb ddim yn gallu gwneud hynny o gwbl na pethau llawer pwysicach, oherwydd yn bod ni'n annibynnol. Ond o'n i siarad hefo un o'n ffrindiau fi, Llywelyn Jones, sydd yn weinidog yn Port. Ac oedd y ddau ohona ni yn rhwystredig iawn ynglyn â phethau. Ac felly mae Llywelyn Jones, Borth y Gest, ac Alun Tudur Caerdydd, wedi gofyn i'r undeb i ystyried y penderfyniad yma ar genhadu. A da ni wedi sgwennu fo'n gryno yn ystod yr argyfwng ysbrydol difrifol sy'n digwydd ar hyn o bryd, ac o'n cwmpas ac yn ein plith, ac sy'n debygol o weithygu'n ystod y blynyddoedd nesaf. Hoffem annog Undeb yr Annibynwyr a'r holl eglwysi weithredu ar fyrder trwy 1. Weddion daer ar i'r arglwydd drigarhau wrthon ni fel Cymru. 2. Ymbil am dywalltiad o'r Ysbryd Glân bydd yn dod â phobl newydd i ffydd ac yn codi to newydd o arweinyddion ifanc. 3. Ymroi ar lawr gwlad i genhadun lleol, gan sicrhau mai lledaenu'r Efengyl sy'n cael y flaenoriaeth yn ein holl weithgarwch a chynnal breichiau ein gilydd yn y gweithgarwch hwnnw. Y reswm ydy bod ni'n cyflwyno hwn, dydy o'n mynd i ysgwyd yr undeb na ddim byd, ond bod o'n mynegu y ffaith fod nifer o weinidogion yn rhwystredig am y diffyg pwyslais a'r genhadu sydd mewn argyfwng ysbrydol. Sy'n rhaid mi sôn, mae lot o hynna chi'n dod o ardaloedd eraill. Os ewch chi ardaloedd eraill yng Nghymru, yn ôl i falla bod chi dychmagu mewn capal, fe sylwch chi ar y newid mawr sydd wedi bod. Dim pobl ifanc, yr gynulleidfa yn heneiddio, a does na neb i cymryd i'w lle. Rwan ta, erbyn hyn, da ni sylweddoli bod hi'n sefyllfa ddifrifol yn yr eglwysi Cymraeg. Mae'r un peth yn wir am rei eglwysi Saesneg iaith erbyn hyn. Na'r peth pennaf sydd ei angen ydy ymestyn allan, nid aros yn yn hunfan o fewn i adeiladau. Ennill pobl newydd i ffydd yn Iesu Grist. Sail yn argyfwng ni ydy di pobl ddim yn credu. Dyna di'r sail, dyna di'r sylfaen. Dydy pobl ddim yn credu yn Iesu Grist fel arglwydd ac fel gwaredwr. Ac felly allwn ni disgwyl i bobl heb argyhoeddiad a ffydd yn yw i ymuno a bod yn weithgar mewn eglwysi.
Ond da ni byth fel y Cristnogion yn gallu dweud, o, dyna fo, mae ar ben, felly bydd i fi ddim newid, oherwydd gwaith Duw ydy hwn. A mae Duw yn gwneud ei waith yn gweithaf ni, a mae o'n gwneud ei waith heddiw yng Nghymru ac yn paratoi ar gyfer y dyfodol. Ond nid yr hyn a fu hanes yr eglwysi Cristnogol yng Nghymru gan mlynedd yn ôl ydy'r hyn fydd yn y dyfodol. Mae pethau yn mynd i fod yn wahanol i'r patryma sydd wedi bod, wel, am 150 o flynyddoedd bron iawn. Felly mae'n bwysig yn bod ni fel Cristnogion yn ystyried yn blaenoriaetha, a'r flaenoriaeth ydy ymestyn allan, ennill, cenhadu, efengylu o dan fendith Duw. A felly dwi wedi dewis yn ystod yr wythnosau nesaf yma, edrych ar benodau cyntaf Actau sydd yn sôn am waith yr Ysbryd Glân, cychwyn yr eglwys Gristnogol a thwf yr eglwys Gristnogol mewn cyfnod byr iawn. Chemo, Cristnogaeth yn cael ei sefydlu bron i 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond yn y fan yma, yng ngair Duw, da ni'n cael gweledigaeth ac ysbrydoliaeth i ystyried yn presennol a yn blaenoriaetha i'r dyfodol. Rwan ta, Sul nesaf mae Sul y Pentecost. Mi gawn ni gyfle i ddathlu eto fod Duw wedi cadw'r addewid ac anfon yr Ysbryd Glân yn rymus i blith y Cristnogion cyntaf. A Duw ei hun ydy'r Ysbryd Glân yn cymhwyso i waith rhyfeddol yn Iesu Grist, ac i'r eglwys, ac i'r greadigaeth, ac i ddynoliaeth. Felly Duw ydy'r ysbryd yn cymhwyso gwaith yr arglwydd Iesu Grist. Fel o'n i'n dweud, dydd Iau dwythaf, dydd Iau dyrchafael a'r arglwydd yn gadael y ddeiar yn gorfforol. A yn y benod gyntaf Actau, da ni yn cael disgrifiad o'r hyn sydd yn digwydd. Mae'n casglu y disgyblion at ei gilydd. A'r geiriau olaf yr Iesu ar y ddeiar oedd rhain. Ond fe dderbyniwch nerth wedi'r Ysbryd Glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem, ac yn holl Judea, Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig a wedyn Beibl.net, ond bydd yr Ysbryd Glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Dyma'r geiriau olaf. Nid bod nhw'n bwysicach nag unrhyw eiriau eraill sydd yn y Beibl, ond mi oedd o'n rhoi cyfeiriad o'r hyn bydda'r Iesu yn ei wneud ymhlith y credinwyr cyntaf. Yn syml, byddwch yn dystion i mi. Mae'n syml dydy. Diolch yn amlhau geiriau. Mi fyddwch chi'n dystion i mi. Ac yna mae yna 10 diwrnod o dydd Iau dyrchafael i ddydd Sul y Pasg. 40 diwrnod, wrth gwrs, ers y Pasg i dydd Iau dyrchafael, ac yna 10 i wneud y 50 yn y Pentecost. A dyma prif waith Cristnogion. Dweud wrth bobl am Iesu Grist. Dweud fod Duw yn ei caru mor aruthrol fel i fod o wedi trefnu ffordd i ni gael maddeuant a dod i berthynas â Duw. Delio hefo'r cyflwr yma o bechod da ni'n diodda ohono fo, mwyn i ni ddod yn ffrindiau hefo Duw drwy waith Iesu ar y groes, drwy yr atgyfodiad a thrwy yr esgyniad. Credwch yn Iesu. Chwi a byddwch yn dystion i mi. Dydy o ddim yn gymleth. Dwi'n meddwl weithiau bod ni fel Cristnogion yn gwneud pethau yn fwy cymleth na sy'n rhaid iddyn nhw fod. I hyn, da ni'n cael yn galw fel eglwysi. Da ni'n tystio i Iesu Grist.
Nid ni'n hunan, nid yn traddodiad, nid yn henwad, nid yn dull, nid yn harweinyddion, ond tystio'r yda ni i'r person rhyfeddol yma, Iesu Grist. A dyma da ni'n weld trwy llyfr yr Actau, fod y Cristnogion yn tystio, a na i ddangos i chi yn yr wythnosau sydd yn dod. Faint o weithiau mae'r gair tystio'n dod yn llyfr yr Actau. Da ni'n tystio i Iesu Grist. Ac yna, mae siŵr na adnod 8 yma, hond i'r 8red adnod yn y benod gyntaf, ydy'r un allweddol sydd yn bwrw golini dros llyfr yr Actau. Oherwydd beth sy'n digwydd yn llyfr yr Actau ydy be mae'r Iesu yn ei ddweud yn y fan yma. Bydd yr ysbryd yn dod, yn rhoi nerth i chi i wneud rhywbeth arbennig, ac yna, yn y nerth hwnnw, mi fyddwch chi yn dystion i mi yn Jerusalem, Judea a Samaria a drwy'r byd i gyd. A dyma nhw griw bach yn Jerusalem, a dyma Iesu'n dweud, da ni'n mynd trwy'r byd i gyd yn sôn amdana fi, ac am ynghariad i, ac am iachawdwriaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Chi bod y broblem fawr, a da ni sylweddoli hyn nawr, ydy fod eglwysi wedi colli golwg ar pa mor bwysig ydy tystio i Iesu Grist. Mae o wedi digwydd dros gyfnod hir erbyn hyn. Felly, oherwydd does na'm pobl newydd yn dod i argyhoeddiad a ffydd yn yr Iesu, mae'r ffyddloniaid yn prinhau. Da ni'n gwybod, da ni'n gwneud yn gorau fel teuluoedd Cristnogol i fagu'n plant yn y ffydd, a mae hwnnw'n bwysig. Ond dydy hynny ddim yn gwneud ni'n Cristnogion. Mae rhaid i rywun ar hyd y daith ddweud, dwi'n credu yn Iesu Grist fel gwaredwr. Mae'r magu ar blant yn y ffydd, dweud y straeon am Iesu Grist yn holl bwysig, ond mae rhaid i bobl ddod i ffydd rywle ar daith ei bywyd. Yn hanes yn henwada ni traddodiadol, yn gwbl annealladwy, wrth i'r blynyddoedd mynd heibio, collwyd golwg ar y ffaith yn bod ni'n tystio i Iesu Grist. Mewn ffordd, ath yr eglwysi mor llwyddiannus a mor niferus fel bod nhw'n byw ar ei bogal ei hunan. Da chi'n gyfarwydd ar dywediad yna? Allwn ni fyw ar y mogal am rai wythnosau. Dwi'n gwybod sut ydych chi'n dweud hynny'n Saesneg, dwi ddim yn siŵr. Living on your own fat, neu beth felly, byw ar eich bogal. Da chi'n angen mwy o fwyd i fyw. Da chi'n byw ar beth sy'n yna. Ond beth sy'n digwydd ydy bod chi'n teneuo a teneuo a teneuo, a does dim byd ar ôl. Ac fe aeth yn eglwysi ni feddwl fod y llwyddiant oedd ganddyn nhw yn ddigon i gynnal y momentum, y pwyllgora, y gweithgaredda, yr holl fwrlwm, a cholli golwg ar y ffaith na dweud am Iesu Grist ydy pwrpas hyn i gyd. Rhannu'r ffydd, rhannu person bendigedig, cariadus, perffaith yr arglwydd Iesu Grist. Ac erbyn hyn, da ni yn medu ffrwyth hynny. Da ni medu'r ffrwyth. Aeth cyfryngau oedd yn cael ei defnyddio i ennill pobl fel cyrda pregethu a chymanfaudd canu, yn bethau fel agloniant i ddifyru pobl. Ac erbyn y diwedd, doedden nhw ddim mor ddifyr â hynny i bobl. Mae yna bethau lot fwy difyr yn y byd tu allan nag oedden ni'n gallu ei gynhyrchu. Ac fe ath pobl i ddilorni cwrgweddi ac astudiaeth Feiblaidd fel peth ar gyfer pobl sych ddiwiol neu religious maniacs. Ond lle mae hyn wedi'n gadael ni heddiw yn 2023? Da ni'n byw bellach yng nghysgod yr hyn da ni ddim wedi ei wneud.
sef tystio yn effeithiol. A da chi fod, mae hwn yn osodiad cyffredinol. Mae yna bobl drwy'r degawda wedi tystio yn ffyddlon i Iesu Grist, yn Ebeneser ac yn heglwysi ni. Ond mae angen iddo fo fod yn fwy o flaenoriaeth yn gweithgaredda ni ar gyfer y dyfodol. Wedi'r Ysbryd Glân ddod, meddai'r Iesu, fe fyddwch yn dystion i mi. Nid i draddodiad, ond i mi, meddai'r Iesu. Nid mi fyddwch chi'n adeiladu capeli, ond mi fyddwch chi'n dystion i mi. Nid mi fyddwch chi'n canu cerddoriaeth a cyfansoddi cerddoriaeth bendigedig, ond mi fyddwch chi'n dystion i mi. A dyma sydd ganddo ni rannu hefo pobl sydd yn gwbl hanfodol a bendigedig. Dyma di gobaith dynoliaeth, dyma beth sydd gennym ni gynnig i Gymru ac i'r byd, Iesu Grist. Beth ydy'r peth rhagoraf allwn ni wneud i ffrindiau a phlant a'i rhieni, Iesu Grist a'i gariad? Beth ydy'r gwaith pwysicaf i'r Eglwys Gristnogol nawr ac i'r dyfodol? Tystio i Iesu Grist, ei ras, ei gariad, ei harddwch, ei waith, ei faddeuant, ei drigaredd, ei ddynggarwch a'i ddirnasiad. A da ni'n gallu gwneud hynny oherwydd bod ganddo ni rym yr Ysbryd Glân. A mae hwn yn herio fi heddiw yma. Mae'n herio fi gymaint ynglŷn â dweud am yr Iesu. Er mwyn i enw. Amen.